Ya iya tuh Mbak, jadi enggak. Kenapa jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam khususan mu'allif hadzal kitab Syekh Habib Muhammad Maulana Tuham Jami' Asadin wa Sayyidin Jami' Iman Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aksuda utawi sewali'e apa niki? Wa aksuda utawi sewali'e ikilah keterangan. Dadi
keterangan sing wingi niku. Pokok nazam saderenge niku. Iku yu'addi nekaaken apa aksudza lisyikaki maring persulayaan. Bainahuma ing dalem antarane bojo lanang lan bojo wadon, zauj lan zaujah. Sahihe kanca ingsun. Walil firaqilan maring pegatan. Keterangane wonten ngandhape ila anna ityana zauji maring sak temene jimae bojo lanang zaujatahu ing bojone zauj min ghairi taqdimi mula'abatin saking tanpa ngawali dolanan. Dadi jima berhubungan intim kok tidak ada foreplay-nya. Foreplay niku pembukaan lah, jadi ngambung, ngusuk dan lain sebagainya niku. Wala takbilin lan tanpa ambung-ambungan sik, lan tanpa ambung-ambungan roksaha ngambung ing sirahe, sirah roksan ing sirah tanpa mencium kening, ya nyium kening, nyium pipi, lambe. Au ma'atakbilin utawa sartane ngambung fil ainaini ing dalem ripat loro ya. Jadi kemarin kan disebutkan tidak boleh mencium dua mata. Nah, kalau mencium dua mata jadi tanpa foreplay, tanpa mencium sekitar wajah, tapi apa malah ngambung moto. Nah, itu iku mujibun nekaaken lil firaqi maring pegatan. Walisiko kilan maring persulayaan. Kenapa seperti ini? Karena apa? Karena perempuannya kalau dengan cara seperti ini perempuannya itu pasti nggak puas, pasti mboten puas. Karena secara teori perempuan itu lebih sulit orgasme daripada laki-laki. Jadi tujuan adanya foreplay, pembukaan ya sebelum jima itu tujuannya adalah agar kedua pihak antara istri sama suami itu sama-sama puas. Nah, makanya apa? Kepuasan ranjang itu kalau seorang istri atau suami tidak puas, ya itu yang salah satu penyebabnya perceraian. Nah, jadi koyoke dolanan, tapi itu sangat penting dalam hubungan suami istri. Wahwa utawi niku min ghairi taktimin, dadi jima tanpa foreplay, tanpa pembukaan, iku al mukhalafatu nulayani wali kaunil walad lan maring anane anak iku jahilan anak sing bodho, wabiyantur anak sing banget bodone. Jadi anak niku bodoh itu ada penyebab itu juga. Bisa jadi dulu orang tuanya pokok krana pengen langsung ngantem mari. Nah, itu sing dadi korban anake mungkin. Ya, yang jadi korban anaknya. Kama kaya keterangan fin nasihati ing dalam kitab nasihat. Faidatun utawi iku faedah. Waradatu maka apa sawabun ganjaran azimun kang agung. Fiman ing dalem wong yakti kang jima sapa man ahlau ing bojone man biniyati kelawan niat as-solihati kang bagus ba'dal kubalati ing dalem sakwise ngambungi wal mula'abati lan foreplay. Lek bahasa sakniki foreplay lah. Foreplay niku nggih muqaddimah niku lah. Fa'an Aisyah mongkos ketutur saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qala dawuh sinten Sayyidah Aisyah. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku akhadha ngalap sapa man. Jadi memang hadis yang berkaitan dengan hubungan ranjang ya. Jadi hubungan sangat intim antara seorang suami dan istri itu hampir 100%. Jadi hadis yang berkaitan dengan napa namanya niku wow, itu hampir 100% itu semuanya dari Sayyidah Aisyah. Semuanya. Jadi hampir banyak sekali hadis-hadis yang
khusus suami istri hubungan ranjang niku mesti sangi Sayyidah Aisyah. Oh, rata-rata sangi beliau. Nah itu karena apa? Rata-rata atas pertanyaan dari para sahabat perempuan. Jadi sahabat-sahabat perempuan itu kan badhe tangleteng Kanjeng Nabi kan sungkan plus izin. Makanya mereka apa? Mereka itu bertanyanya kepada Sayyidah Aisyah. Lah Sayyidah Aisyah bertanya langsung kepada Kanjeng Nabi. Man barang siapa iku akhadha ngalap sapa man biyadi imraatihi kelawan tangane bojone man yurawiduha hale ngerayu sapa man ing imro'ah. Dadi kok enek bojo dicekel tangane ya, dadi nyekel tangane bojone sing wedok mari ngono diambungi karo dirayu-rayu sanes bojone wong ya. Jadi kataba mongko nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man hasanatan ing kebagusan. Jadi kayak gitu sama Allah dicatat sebagai amal soleh. Makanya hubungan suami istri itu ya masih sampai dolanan itu kabeh ngibadah. 24 jam itu dolanan jadi ibadah. Nah. Wa mahalan ngelebur sinten Gusti Allah anu saking man sayiatan ing Allah. Wa rafa'alan ngluhuraken sinten Gusti Allah lahu maring man darajatan ing derajate. Wa anna anikoha wa in anakoha lan lamun ngerayu sapa man ing imro'ah. Jadi rayuan ya. Rayuan gombal lah. Pokok wah sampean iki ayu jan koyok bidadari. Sampean ayu koyok siapa? Pak Dian Sastro. Wis pokok rayuan-rayuan anu lah. Sing asli cara dipikir kalih akal iku wis eleh gombal kabeh. Lah itu kalau diberikan kepada istrinya, kabeh iku dadi ngamal ya. Jadi semuanya itu berpahala. Bahkan di sini kata nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man asyra hasanatin ing 10 kebaikan. Wa mahalan nglebur sinten Gusti Allah anu saking man asyra sayyiatin ing 10 Allah 10 kesalahan. Wa rafa'alan ngluhuraken sinten Gusti Allah lahu maring man asyra darajatin ing 10 derajat. Wa in qabbalaha dadi lek ngerayu tok iku poinnya 10. Tapi wa in qabbalanan lamun ngambung sapa man, ngambungi sapa man ing bojone ing imro'ah. Dadi lek ngelem iku poinnya 10, lek ngambung sampai ngambung kata ba mongko nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man isrina ing 20. Isrina ing 20 apane hasanatan kebagusane. Wa mahalan nglebur sinten Gusti Allah anhu saking man isrina ing 20 apane sayiatan olone. Wa rafa'alan ngluhuraken sinten Gusti Allah lahu maring man isrina ing 20 apane darajatan derajate. Dadi lek sampai ngambung 20 derajat. Lah ke atasnya lagi wa in atahalan lamun jima sapa man ing imro'ah kok sampai berhubungan intim kana mongko ana iku lahu ketuwene man apa khairun kebagusan minat dunya saking donya wa malan perkara fiha ing dalem donya. Dadi jima bojo, ngumpuli bojo itu secara derajat wis padha karo duwe donya sak isine. Nah, itu wis enggak ternilai. Itu. Wa anin nabi lan ketutur saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temene Kanjeng Nabi nggih saking Sayyidah Aisyah iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku la'aba dolanan sapa man. Dadi dolanan nggodha ngelem zaujatahu ing bojone man. Kataba mongko nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man isrina ing 20 apane hasanatan kebagusane.
Dadi 20 kebagusan. Namine mawon kitab Qiratul Uyun nggih. Jadi memang kitab niki nggih memprovokatori seseorang yang masih jomblo ya, biar cepat menikah. Wa mahalan nglebur sinten Gusti Allah anu saking man isrina ing 20 apane sayiatan Allah nih. Jadi sama iki malah lebih lebih tinggi malih. Kalau tadi kan poinnya kan 10 kan. Lek niki 20. Nah, di hadis yang lain. Jadi lek ngelem entuk 20. Dicatat kali Gusti Allah 20. Fa idza akhadha mongko ari kalane ngalap sapa man biadiha ing tangane imro'ah utawa zauja. Kalau lek sampai nyekel tangan, warene tangane diambungi, kataba mongko nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man arba'ina ing 40 apane hasanatan kebagusane. Lek sampai nyekel tangan terus dilus-lus tangane diambungi karo tilem, itu dapatnya 40, berarti 2 kali lipatnya tadi. Wa mahalan nglebur sinten Gusti Allah anhu saking man arba'ina ing 40 apane sayiatan olone. Fa idza qabbalaha mongko ari kalane ngambungi sapa man ing zaujah. Kalau sampai mencium ditolanan nyekel tangan terus ngambung, kataba mongko nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man sittina ing swidak apane hasanatan kebagusane. Dadi lek wau ngambung entuk 20 tok. Lek niki malah swidak. Lah napa malah digabung kabeh. Wis ngelem, nyekeli tangan, ngambung plus jima. Wis entuk sekabehane niku. Wa mahalan lebur sinten Gusti Allah anu saking man sitina ing swidak apane sayiatan Allah nih. Fa idza asabaha mongko ari kalane jima sapa man ing zaujah. Kataba mongko nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man mi'atan ing 100 wa isrina lan 20. Jadi 120 apane hasanatan kebagusane. Padahal teng mriki mboten dijelasne. Satu kebagusan, satu hasanah itu berapa kan enggak ada. Abstrak kan. Jadi ini bukan sesuatu yang konkret di dunia tapi sesuatu yang abstrak di akhirat. Kita enggak tahu. Padahal apa? Satu kebaikan saja kalau dibandingkan dengan sesuatu yang ada di dunia, niku loh banyak dijelaskan dalam hadis ya, khairun minad dunya wa ma fiha. Jadi nilainya itu lebih baik dari dunia dan seisinya ini. Saking nopo? Saking oleh rahmati Gusti Allah. Nah, rahmati Gusti Allah itu dijelaskan di mana ya? Surat Fatihah niku. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Gusti Allah itu kan Maha Rahman, Maha Rahim. Jadi Gusti Allah itu rahmatuhu sabaqat ghadabuhu. Gusti Allah itu lebih yang didahulukan itu lebih banyak rahmatnya daripada ghadabnya. Jadi lebih banyak murahnya daripada marahnya. Ya. Nah, karena Kanjeng Nabi kan dawuhnya kan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ya, orang itu kalau sudah bersyahadat, mesti mlebu surga itu. Walaupun apa ya dosanya itu banyak itu, tapi pasti suatu saat masuk surga walaupun istilahnya dadi intipe neraka sih. Karena itu tadi ya. Jadi Ar-Rahmanir Rahim itu tadi loh, Rahman welas asih di dunia, Rahim di akhirat. Ya. Makanya apa? Makanya banyak orang-orang kafir, orang-orang zalim masih atau gak sholat, gak tahu cawi ya. Itu mereka banyak yang kaya kan ya, termasuk misalkan saudara-saudara kita yang Chinese itu kan, mereka kan non muslim ya, agamanya ada yang Konghucu, ada yang Kristen, tapi kan secara rizki duniawi mereka lebih kaya dari kita. Karena apa? Ya itu tadi, Allah itu ngasih rizki itu ya terserah Gusti Allah, wong dunya-dunyane Gusti Allah. Misalkan kok kita protes, Gusti kula lho sampun sholat duha, sholat tahajud, sire sholat duha niku ngere rezekine oke. Kae gak tau sholat duha kok malah sugih. Ya terserah Gusti Allah, wong dunyane Gusti Allah. Jadi la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Kita itu tidak berhak protes ya, tidak berhak la yus'al amma yaf'al. Tidak berhak untuk bertanya segala sesuatu yang Allah putuskan. Jadi Gusti Allah
Karena apa? Karena Allah itu nggak punya hutang ke kita. Coba, kita pernah nggak berpikir bahwa kenapa kok Allah menciptakan manusia itu bermacam-macam? Padahal kan dalam Asmaul Husna itu kan ada yang adil kan, yang adil, zat yang maha adil. Kalau Allah zat yang maha adil, kenapa kok ada di antara kita ono sing cerdas, enek sing goblok, enek sing melarat, enek sing sugih, enek sing sempurna, ono sing cacat, ya kan? Itu pada ujungnya apa? Ujungnya adalah ya terserah Gusti Allah. Allah itu mengajarkan kepada kita untuk ikhlas. Karena apa? Karena itu tadi, Allah itu nggak pernah, misalkan Allah melahirkan kita dari keluarga miskin. Sementara pada saat yang sama, konco pleke dewe dilahirkan dari keluarga yang sangat kaya. Nah itu ya semuanya terserah Gusti Allah. Jadi sama dengan seperti yang pernah saya jelaskan kan. Jadi sama ketika kita berjalan di jalan raya, kita jalan-jalan gitu, terus di lampu merah tiba-tiba ada 5 orang pengemis. Jadi 5 orang pengemis. Kita merasa kasihan di situ. Akhirnya apa? Kita ngambil dompet. Kita ambil dompet. Lah di uang kita itu ada pecahan 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Pengemis pertama langsung kita kasih 100.000. Pengemis kedua kita kasih 50.000. Pengemis ketiga kita kasih 20.000. Pengemis keempat kita kasih 10.000. Pengemis kelima 5.000 misalnya. Dan misalkan ada pengemis yang lain semuanya tidak kita kasih. Lalu pengemis-pengemis ini ya yang dikasih 50, 20, 10, 5.000 bahkan yang tiba-tiba protes ke kita. Sampean misalkan. Loh, saya kok nggak dikasih? Loh, sampean kok ngasih dia 100.000? Loh, sampean kok ngasih dia 20.000? Kira-kira apa jawaban sampean? Jawabannya sederhana kan? Ya sakarep wong duit-duitku kok. Iya kan? Jadi sederhana sekali jawabannya. Loh, emang kamu hakmu apa kok tanya ke saya kenapa? Kamu nggak punya hak. Wong aku lo kayak sampean lo tak kayak wis untung gitu. Aku lo iso gak ngkai sampean sama dengan yang lain itu. Karena apa? Dia tidak punya hak sama sekali kepada kita. Ya. Kita juga tidak punya kewajiban kepada dia. Itu loh. Lah Allah itu seperti itu. Allah itu nggak punya, ya. Jadi Allah itu nggak punya hak kepada manusia. Karena apa? Karena Allah itu nggak pernah berhutang kepada kita. Wong kita itu loh dilahirkan gratis, ya kan? Allah kasih kita rezeki, Allah. Makanya apa? Sebenarnya amal ibadah yang kita lakukan itu, ya, itu sebagai bentuk rasa syukur. Jadi gaya nyukuri nikmat yang Allah kasih itu loh, wis entek amale dhewe iku. Misalkan kita sehari sholat full, ya. 5 waktu full itu hanya untuk ya dibuat mensyukuri kita bisa menghirup udara 1 menit saja sudah habis itu, ya, iya kan? Makanya apa? Banyak hadis-hadis menjelaskan kita itu beramal, sholat, zakat, apa itu mau itu sebagai bentuk rasa syukur. Bahkan apa? Ketika seseorang masuk surga, walaupun dia seorang ahli ibadah, itu semua karena karunia-Nya Allah, ya, karena rahmatnya Allah. Makanya orang yang bersyukur itu, ya, dia tidak punya tedeng aling-aling, nggak punya kepentingan apapun. Buktinya apa? Setiap kali kita niat, kita selalu lillahi ta'ala kan. Sholli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Lah ketika Allah memberikan kita, wah sholat jamaah itu 27 rakaat, kamu misalkan ini tadi kan 20 derajat, ini semuanya bonus. Bonus. Jadi gak usah sampai niati, itu otomatis dapat itu loh. Sama dengan sampean misalkan sekolah misalkan, habis itu sampean nanti pulang terus dapat kerjaan. Kerjaan itu bonus. Tapi niat sampean sekolah itu thalabul ilmi lillahi ta'ala. Sampean ngaji seperti ini, ya. Ini sampai nanti habis ngaji kok langsung untuk bojo, ya, bojo ganteng ngalim tahu ngaji Quratul Uyun pisan. Oh, itu bonus. Nah, tapi sampai ngaji itu niatnya lillahi ta'ala, itu loh. Ya, jadi seperti itu. Makanya lah ini tadi adalah bagaimana kita konsep fikih dipadukan dengan tasawuf, ya.
Karena kalau fikih kita itu hanya belajar fikih murni, jadinya itu nanti kayak orang-orang Wahabi itu, ya. Jadi sampean mulai ya puateng ning masjid. Dilalah koncone sampean kanca sekolah penggaweane omben. Langsung sampean temu, wah neraka sampean iki. Aku surga. Loh iya kan secara fikih kan benar kan? Orang nggak sholat kan neraka tuh. Nah itu namanya fikih murni. Orang belajar fikih murni. Jadi wong sing gak sholat ngene, sing gak zakat ngene, sing gak poso ngene. Akhirnya apa? Akhirnya dadi koncone malaikat rokib karo atid. Nah, itu kan kerjanya malaikat kan? Jadi di masyarakat, turun di masyarakat, pulang langsung dadi malaikat. Wah, mbak sampean niki neraka. Wah sampean niki nganu iki nerakane neraka jahanam iki. Ini langsung melok-melok kerjane malaikat. Karena apa? Belajar fikih murni, syariat murni. Padahal apa? Harus dibarengi dengan tasawuf, ya. Kalau kita belajar fikih dibarengi tasawuf, melihat siapapun pokoknya menungso, ya kita hormat. Sama dengan Allah tadi loh. Allah tadi itu nggak pilih-pilih, Mas itu wong Cina atau sholat atau cawi, ya tetap dikai rezeki. Bahkan rezeki ini kadang luwih akeh daripada dhewe sing sholat. Ya jadi itu ya. Jadi lah hal ini penting gitu loh. Biasanya penyakitnya santri itu kayak gitu biasanya. Penyakitnya santri apalagi sudah lulus ulia, ahli kitab mulai males kumpul dengan masyarakat. Karena apa? Menganggap orang-orang awam yang tidak ngerti, yang sing jarang sholat krono sibuk ning sawah. Itu melihatnya dari sisi fikih. Nah itu fikih itu baik, tapi untuk diri sendiri, ya. Tapi kalau untuk orang lain lebih banyaklah melihat dari tasawuf, gitu loh. Makanya Kanjeng Nabi pernah ada satu kasus ya. Jadi Sayyidina Abu Hurairah itu jadi imam sholat maghrib, suratnya surat Al-Baqarah. Coba, surat Al-Baqarah itu 3 juz loh. Jadi mulai awal sampai akhir, sampai selesai itu baca surat Baqarah. Sampai sahabat yang di belakang itu piye gitu. Apa mufarokoh kok nggak enak karena Sayyidina Abu Hurairah itu kan sahabat senior ya. Akhirnya habis sholat para sahabat itu apa datang ke Kanjeng Nabi melaporkan Kanjeng Nabi tadi Sayyidina Abu Hurairah ini kok jadi imam sholat maghrib baca surat Al-Baqarah. Akhirnya dipanggil sama Sayyidina Abu Hurairah. Ya jangan gitulah. Kalau sholat bareng orang-orang ya kul huwailek ya kayak gitu. Ya, yang penting kulhu, surat-surat pendek, surat Al-Kausar, kalau berjamaah. Tapi kalau kamu sholat sendiri mau 30 juz nggak masalah. Ya. Jadi keras terhadap diri sendiri, rahmat kepada orang lain. Nah sekarang ini tidak. Wah, lek ning wong liya keras. Tapi lek dhewean malah bisa glece. Ya, jangan sampai seperti itu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kita paskan wa mahalan nglebur sinten Gusti Allah anu saking man mi'atan ing 120 lan 20 apane sayiatan Allah ne fa idza iktasala mongko lamun adus sapa wong sapa man nada mongko undang-undang sinten Allah Gusti Allah al malaikata ing malaikat kaya kulo mongko dawuh sinten Gusti Allah ungzuru ningalono sapa sira ila abdi maring kawula ingsun Yagtasilu atus sapa abdi min khaufi krana wedi ingsun ya tayakono yakinaken sapa abdi ila rabbih maring pangerane abdi isyhadu nyaksenono sapa sira alayya ing atase ingsun bi anni kelawan sak temene ingsun niku wat qad ghafartu temen ngapura sapa ingsun lahu maring abdi fima ing dalem perkara yajri kang mili apa alma banyu minhu saking abdi ala sya'ratin ing atase rambut illa fama senes fima niku nggih fama yajri mongko ora mili apa alma banyu minhu saking abdi utawa saking man ala sya'ratin ing atase rambut illa kataba kecuali nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man biha kelawan sya'rah hasanatan ing kebagusan wa fi syifa'is suduri wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
besar gambaran hadir.